Alélouya, glwa a Dyé. Byenvini, frè é sè an Jézikri, an bon maten an, byenvini pou on lòt moman, pou on dòt pataj, on moman d'ankourajman. Kè Bondyé béni'w, kè gras Bondyé répozé asou'w. Pou ou ki ka rété pou on prèmyé fwa, ki pa konnèt mwen, prénon mwen sé Vicky. Épi mwen ka patajé silon sa Bondyé mandé mwen fè, silon sa Bondyé mèt an tjè mwen, dé témwanyaj di lavi pasé mwen, sa Bondyé fè ban mwen, épi mennen pou ankourajé lézòt moun, dé fanm, dé moun ki ka soufè dòwa-la. Alò, kè gras Bondyé répozé asou'w, épi kè vréman ou konprann sa mwen ka di'w la, Bondyé bizwen palé bay on moun. Pétèt vidéo-a pa ka konsèné tout moun, mé ni on moun Bondyé vlé édé, ni on moun Bondyé vlé mennen a priyé anndan on lòt mannyè. Byen souvan, pétèt ou ka fè dé sonj, ou ka fè dé bagay kè ou pa ka konprann. Alò, kè Bondyé béni'w. Mèsi, Senyè Jézi, Papa, pou moman, Senyè, Papa, ou chwazi, Senyè, pou palé bay on moun dòwa-la, Senyè Jézi. Senyè, n'a élévé non'w, n'a béni non'w, Senyè. Ou sé on Dyé, Senyè, ka géri, ou sé on Dyé ka délivré, ou sé on Dyé ka fè sa ou lé silon volonté'w, Senyè. Byen souvan, nou pa konnèt volonté'w, Senyè Bondyé, mé sé ou yonn ki sav ki mannyè tout bagay ka pasé, Senyè. N'a mandé'w, Senyè, touché tjè on moun an bon maten ankò, Senyè, é kè gras ou akonpanyé'y, o non pwisan dè Jézikri. Mèsi pou pwotèksyon'w, Senyè. Pwotéjé nou, Senyè, an tout tan. Pwotéjé mwen, Senyè, kont tout atak. É kè tout, Senyè, pouvwa lènmi-an, Senyè, kay nil é san zéfè, o non pwisan é gloriyé dè Jézikri dè Nazarèt. Alélouya. Alò, kon mwen di, jòdi-a mwen vlé vin patajé kisa Bondyé mèt anlè tjè mwen, ki mannyè ou ka fè sav lè ou ni atak spirityèl anlè lavi'w, ki mannyè ou ka fè sav lè lènmi-an ka ataké'w, lè ni moun ki ka fè travay satanik anlè lavi'w, ében, nenpòt ki fòm, ki sé lènmi-an menm ki chwazi mèt on vyé lèspri pou pèsékité'w. Ki mannyè ou pé rikonnèt sa? Byen souvan, ou ka wè lè ou kay dòmi, ou poko menm byen pran sonmèy, ou ka santi délè i ni prézans on moun ki ja ka étranglé'w. Ou ka santi nan pwal a'w, ou ka santi sé tjwé moun-lan vini tjwé'w. Sa sé on sin kè ou ataké. Ankò, i ni dé moun ki pé fè dé sonj, é chak fwa yo ka wè menm moun-lan, ki on nonm, ki on fanm, pé ni sonj-sa, on moun ka vini ni rèlasyon sèksyèl épi yo. Mé a chak fwa, an menm mannyè moun-lan ka vini, menm moun-lan ka prézanté kò'y. Sa sé on atak, sa sé pou lévé dan lapriyè. Sé bagay-sa pa ka vini dè Dyé. Si ou pou chaché délivrans, chaché délivrans. Pa di sé on bagay nòmal, sé jis on rèv. Byen souvan nou enmen di sa, épi lènmi-an ka kontinyé fè tout bagay an lavi nou. Nou ka di, wi, nou aksèpté Jézi. É mwen ka palé bay dé krétyèn osi. Wi, nou aksèpté Jézi é nou pa ni ayen ankò a fè. Wi, Bondyé ka pwotéjé nou. Mé Bondyé mandé nou osi véyé é priyé. Bondyé di nou, lènmi-an la kon on lyon, ka tounen, ka gadé ki moun kè i kay dévoré. Alò, nou menm, nou pou fè dé tan dè priyè, an tout tan fò nou ka priyé. Ou pé kay dòmi, épi pafwa ou ka fè dé sonj. Ou pé fè dé sonj kè ou andan on vyé mézon, mézon-an ka koulé, mézon-an pré pou tonbé asou'w, tout kalté bagay konsa. Fò ou ka ègzaminé lavi spirityèl ou. Mézon-an byen souvan ka réprézanté lavi spirityèl ou. Ki lavi spirityèl ou épi Bondyé? Ki koté ou yé? Èskè ou ka jéné? Èskè ou ka priyé? Èskè ou ka fè sa Bondyé mandé'w fè? Èskè ou ka chaché Bondyé dan lapriyè? Byen souvan, Bondyé ka fè nou, pèmèt nou wè sèten sonj osi pou nou sav ki mannyè nou yé. Sé pa oblijé tout tan lènmi-an ka ataké'w, pis si Bondyé, ou ka fè wè on vyé mézon, byen souvan, fò ou gadé ki mannyè lavi spirityèl ou yé, kon mwen ka di, fò ou chaché Bondyé an jèn é lapriyè. Épi ou pé ka dòmi ankò, on lòt bagay ou pé ka wè. Ou ka wè sèpan, ou toujou ka wè sèpan. Byen souvan, Bondyé vlé ou lévé dan lapriyè. Sé dé lènmi, ou ni dé zènmi. Ou ka wè sèpan ka mòdé'w, ou toujou ka wè on bagay konsa. Fò nou lévé dan lapriyè. Mé si osi ou ni dan lapriyè, menm si ou wè sèpan mòdé'w, fò ou sav Bondyé menm ja pran kontwòl di sitiyasyon-sa. Épi moun-sa ki ka fè'w di mal la, Bondyé menm kay pran swen di'y, Bondyé kay fè sa i ni a fè. Alò, kon mwen té ka di, i ni diféran bagay kè ou pé santi. Ou pé santi tou sa mwen ja di a, épi ou pé santi osi, i ni moun osi ki ka vini pou tjwé'w. A chak fwa ou ka wè on moun ka vini pou tjwé'w. A chak fwa ou ka wè on moun ka vini pou tjwé'w, Fò ou lévé dan lapriyè paskè lènmi-an menm, lènmi-an a bizwen ou ka viv byen souvan dan lapè, é ou ka ni lèspri dè pè-sa. I ni moun ki ka révé tèlman mové rèv, mé sé pa vréman kè yo ka révé, mé lènmi-an dèyè yo, i ni an lèspri, i ni an jan dè voudou, an bagay yo ka fè anlè lavi yo, épi yo pa ni lapé. Moun-lan ka anpéché yo ni lapé, é kè yo pa ka dòmi. Lè pou yo dòmi, yo menm pè alé dòmi paskè sé vyé lèspri-sa ka vini. Mé si ou ni Bondyé an lavi'w, sé chèché Bondyé, é ni an rèlasyon vré épi Bondyé, paskè Bondyé menm ka pran konba an lanmen'y, Bondyé menm ka mennen konba an favè nou. Paskè di nou menm, Bib-la ka di nou, nou pa sav ki mannyè pou priyé, mé lè nou ni Lèspri dè Dyé, Lèspri Sen, Lèspri Sen ka kondwi nou dan lapriyè. É lè-sa, nou kay toujou pòté laviktwa anlè lènmi-an. Alélouya, glwa a Dyé. Frè é sè an Jézi Kris, ou ki ka aksèpté Jézi, fò nou lévé dan lapriyè, fò nou sav konba-a pa janmen fini ban nou. Sé vré ou kay di, o wi, mwen aksèpté Jézi é tousa, mé konba-a pa fini, konba-a la, konba-a la. Lènmi-an kay toujou voyé dé flèch, é byen souvan, dé flèch dé moun an fanmi nou menm i pé lévé kont nou. Dé moun andan pwòp asanblé-a ki ka akizé'w atò, la ou ka alé a, ki ka akizé'w, ki ka manti asou'w, ka di dé konplo, tousa. Lènmi-an pé menm mari'w, madanm ou, dépi ou wè i pa ni anvi dè sanktifikasyon, i pé lévé an moun kont ou, nenpòt ki moun. Lènmi-an ka tounen an won, Bib-la di nou, i ka chaché an moun a dévoré. I ka chaché an moun an mannyè pou afébli'w spirityèlman. Ou ka tann dé akizasyon chak fwa lènmi-an wè kè Bondyé vlé fè an bagay pou'w, i ka mé an moun pou akizé'w, an moun pou palé mal ba'w, an moun pou blésé'w, an moun pou méprizé'w, pou wè sé paskè ou kay santi kè moun-sa ou té nan konfyans andan'y, épi moun-sa palé kon ba'w, épi sa fè'w mal, épi lè-sa ou ka viré désann spirityèlman. Pou ou pa fè an pèsé, pou ou pa fè sa Bondyé vlé'w mennen, lènmi-an ka mé dé zobstak, alò fò nou toujou pa di kè ou ka bay Bondyé lavi'w, Bondyé ka fè tout. Bondyé di'w véyé épi priyé, i di'w fò ou priyé a tout moman. Paskè lènmi-an ka chaché an moun a dévoré. Alélouya, Jézi. Nou ka wè osi, lènmi-an kay lévé kont nou, mé an Jérémi, mwen kay li Jérémi chapit 1, vèsé 19 la. Jérémi 1, vèsé 19. I ka di kè yo kay fè ladjè kont ou, yo kay fè ladjè kont ou. Sòsyé-a di ka ou té, ében, nenpòt ki moun-lan pé fè ladjè kont ou, mé Bib-la ka di'w yo pa kay pòté laviktwa anlè'w, paskè Bondyé li menm i épi'w é i kay délivré'w. I ka pran konba-a an men, é sé li menm ki ka délivré'w dè tout sé lènmi-an ki ka lévé kont ou a. Sé pou sa, sa ka montré'w fò ou ni anvi dè priyè, anvi dè sanktifikasyon, pou ou pé rèsté an plan Bondyé, pou ou pé rèsté anba pwotèksyon Bondyé, pou lènmi-an pa sa fè sa i vlé. Pis lènmi-an byen souvan ka chaché détwi nou. Lènmi-an ka chaché pou mannyè pou tjwé nou, mé fò nou rèsté konèkté an Jézi, paskè nou ka wè an Jan 15 la ka di nou, nou pé pa pòté fwi di nou menm. Fò nou rèsté an Jézi, épi sèl sa ki ka fè nou rèsté an Jézi, sé fò nou ni an entimité, an rèlasyon épi Jézi, fò nou ka jéné, ka priyé, ka pran tan dè louwanj. Sé vré, nou pa rèsté tout tan, tout tan, épi ka priyé, ka louwé, mé lavi nou menm, kon mwen ka di, lavi nou menm, ni pou ni an bagay, menm lè nou pa priyé, ni menm lè pétèt nou pa pasé 24 è sou 24 ka priyé, mé lavi priyè-a ou ni, lavi-a ou ni ki vré épi Bondyé a, ou toujou anba pwotèksyon Bondyé, ou pé pa fè nenpòt kisa, ou pé pa viv nenpòt ki mannyè antan kè anfan dè Dyé. É pou ou osi ki poko konnèt Bondyé, ki poko fè lapé épi Bondyé, ou pé di ou kay wè tout kalté moun, gadé zafè pou fè bagay ba'w, ou ka tann bwi anlè kay-la lannuit, ou ka tann moun vlé étranglé'w, ében tousa. Solisyon-an sé sèlman Jézi. Paskè ou pé kay wè sé moun-sa ankò ki ka voyé dòt èspri ankò pli gwo paskè yo bouzwen lajan. Yo bouzwen lajan. Alò, tounen a Jézi Kris, sé li yonn ka ni dènyé mo-a. Si ou ka sèvi Bondyé épi tout tjè'w, i sav sa pou fè. Sa pa vlé di lè ou ka sèvi Bondyé, ou pa kay ni an lanmò, ou pa kay mò, paskè nou sav lachè-sa pa ka sèvi a anyen, sé nanm nou ki enpòtan. Alò, fò ou ka nouri nanm-nan épi bay Bondyé sa ki ka vini dè Dyé, é Bondyé ka konbat ban nou. Bondyé ka konbat ban nou, Bondyé ka pran swen di nou. Jérémi ka di nou sa an Jérémi chapit 1, vèsé 19 la. Byen, glwa a Dyé. Mèsi, Senyè, pou pwotèksyon-sa. Nou ka apiyé sou pawòl ou, Senyè, paskè pawòl ou sé lavérité. Pawòl Bondyé sé lavérité, épi sé li nou pé fè konfyans an tout tan, an tout tan, an tout tan. Ou kay ni an bon anmi, an bon kanmarad kè ou té ka wè byen, épi an jou kon landèmen i kay tounen épi'w, i kay chanjé épi'w, épi ou pa kay sav pou ki rézon, mé Lèspri dè Dyé ka toujou rèsté menm mannyè, épi nou kon nou sav, Lèspri dè Dyé, Bondyé pa an Dyé ki ka chanjé, lanmou'y pou nou pa ka chanjé, pou i di jòdi-a i enmen nou, é dèmen i pa enmen nou. Bondyé ka enmen nou tout tan, sé pou sa i voyé yich li mò asou kwa-a ban nou. I koulé san ban nou pou achté nou. Alò, san-an sé an pwotèksyon pou nou osi. Si nou rèsté konèkté an Jézi, nou anba pwotèksyon, nou anba pwisans li, anba san'y. Alò, mwen kay pran an témwanyaj. An madanm ki rakonté mwen, an sè. I di mwen i wè an sèpan mòdé'y. Mé tout tan sè-sa, i ka toujou wè anlo rèv, anlo rèv, yo ka vòlè sak li lanmen, i toujou ka wè dé rèv. Mé mwen toujou ka di fo i priyé, fo i chanjé mannyè i ka viv, fo i ka priyé anlo. Épi an jou i di mwen i wè an sèpan mòdé'y. Sèpan mòdé'y an lanmen gòch li. Touswit, mwen santi Lèsentèspri ka di mwen sé an atak ki la. Mwen mandé an ki lanmen kè sèpan mòdé'w la, an ki lanmen. I di mwen wi, i di mwen lanmen gòch, an dwèt li. Mwen mandé mé an ki dwèt, èskè sé an dwèt-la, la ou ni pou mayé a? La bag mayé a ka antré, i di mwen wi, sé an la sèpan mòdé'y. Mwen di ou wè, vréman fo ou lévé dan lapriyè, paskè i ni lènmi, i ni moun ki pétèt té an lavi'w, ében an moun an lavi'w, an moun ou konnèt, moun-sa pa vlé wè'w mayé. Moun-sa ni an priyè, moun-sa ni an bagay i ka fè, i ni an blokaj kè lènmi-an ka itilizé moun-sa. Paskè lè nou ka wè, sé pa moun-lan menm ki ka konbat nou, mé lèspri-a ki antoura moun-lan, lèspri satanik-la antoura moun-lan, ka fè moun-lan konbat ou, ka fè moun-lan, ka menm souvan, moun-lan ka priyé vyé priyè, moun-lan menm ka jéné. Byen souvan nou pé jwenn sa andan moun pami lé krétyen osi, moun ka priyé kont lòt, moun ka anpéché, moun ka priyé kont lòt. Alò, kò osi, pafwa, kon mwen ka di, an lòt bagay ankò, ou pé wè sin ki ka fè ou wè sin kè ou anba an atak èspirityèl, ou anba an lasòsèlri, moun ka fè anlè'w, sé lè ou ka dòmi, ou ni an pwojé. Chak fwa ou ni an pwojé, ou ka wè bagay-la ka alé byen, bagay-la ka alé byen, mé apré, bagay-la ka tonbé an glo. Apré bagay-la, mwen ka di tonbé an glo, mwen pa si ni an lòt mannyè pou di, mé ou pa ka janmen akonpli. Ou ka chaché an travay, yo ka kriyé'w pou travay-la, yo ka di'w wi, yo aksèpté'w. Épi kèlkè jou avan ou pran travay-la, yo ka di'w non, yo pa vlé'w ankò. Mé é chak fwa sa ka fèt, ou ka wè an sonj. Ou ka toujou wè menm moun-lan an sonj-la. Chak fwa ou ni an bagay ka vini di byen ba'w, ki an maryaj, ki nenpòt kisa, ou ka wè moun-sa ka parèt an dòmi-an. Moun-sa sé an èspri ki la, bon, dyab-la ka méyé la. Moun-sa pétèt sé an moun kon an sòsyè vréman ki ka konbat ou. Mé byen souvan, lènmi-an osi pé itilizé fizaj moun-lan ki sé pa vréman moun-lan ki ka konbat ou, mé lènmi-an ka itilizé fizaj moun-lan osi paskè i vlé ou kasé rèlasyon kè ou ni épi moun-lan osi. Paskè sé vré, Bondyé fè mwen wè révélasyon-sa plizyè lanné ki pasé. Lènmi-an ka itilizé fizaj sèten moun an sèten asanblé pou yo kwè sé frè yo, sé sè yo ka konbat yo, pou mété ladivizyon. Paskè yo pa ni lèspri dè disènèman pou sav sé pa lènmi-an, eskizé, pou sav sé pa sè yo, ében frè yo ki ka konbat yo, mé sé lènmi-an ki dèyè fizaj-sa. Pas byen souvan, moun-lan an ti bès dan lapriyè, moun-lan pa vréman priyé chaché Bondyé, lènmi-an ka wè an fèblès, lènmi-an ka itilizé fizaj moun-sa. É byen souvan, si ni an ti dézakò ant ou épi moun-sa, lènmi-an ka itilizé fizaj moun-sa pou fè ou kwè sé moun-lan. Mé byen souvan, sé lènmi-an ki kaché, jéyan-an kaché, dyab-la kaché dèyè fizaj-la, sé pa vré moun-lan ki ka konbat ou. Alò, sé pou sa Bib-la ka di nou pa goumen kont lachè é lè san. Pa goumen kont lachè é lè san. I ka di nou sa an Éfézyen chapit 6 la. Ou pé li Éfézyen tout chapit 6 la. Kon i ka di'w fo ou armé kò'w épi dé zam dè Dyé. Fo ou pran tout lé zam dè Dyé pou pwotéjé kò'w é osi pou sav, i ka di'w osi fo ou ka kondané. Sa vlé di fo nou armé, fo nou rèsté anba pwotèksyon Bondyé, paskè nou pé pa viv nenpòt ki mannyè, kwè nou anba tout pwotèksyon dè Dyé, pou nou konprann kè nou menm, lè nou ka itilizé pawòl-la, byen souvan pawòl-la pa ni pyès fòs, i pa ni pyès éfikasité, paskè lavi nou pa konfòm a pawòl-la kè nou vlé itilizé a. Alò, fò ou ka viré chèché Bondyé, gadé lavi èspirityèl ou, gadé ki mannyè ou ka viv épi Bondyé. Alò, fò pa ou pè lè ou ka wè sa, fò ou konnèt pawòl Bondyé a pou pouyé kont sa, pas Bib-la ka di'w fò ou ka pouyé, pouyé san sès. Fò ou ka pouyé san sès. É nou ka wè ègzanp de Danyèl. Lè Danyèl koumansé pouyé, Danyèl sé té an moun ki té agréyab a Dyé, Bondyé té enmen tjè Danyèl. Avan Danyèl té menm ouvè bouch li, Bondyé té ja ègzosé priyè'y. Pas Bondyé konnèt fon tjè nou, i konnèt sa nou vlé, i konnèt sa ki enpòtan ban nou osi. Byen souvan, sé Bondyé pa réponn a tout sa nou menm vlé, mé Bondyé sav kisa ki nésésè pou i ban nou. A byen souvan, pafwa, nou pé priyé épi an simenn-lan, ében, 2 jou apré, nou pé wè akonpli. Bondyé té ja akonpli, pis Bondyé sav. Bondyé té ja réponn, Bondyé té ja sav. Mé i té ka atann ou mandé épi bouch ou, paskè i vlé ou mé lafwa'w an aksyon. I vlé ou mé lafwa'w, paskè lènmi-sa ka konbat ou a, Bondyé pé fè sa i vlé épi'y. Mé Bondyé vlé ou mé fwa'w an aksyon. É Bondyé vlé sondé tjè'w osi. Èskè ou kay priyé pou malè ou vé a moun-sa ou ka wè a? Pas byen souvan, kon mwen ka di'w, sé pa menm moun-lan ki la. É menm si sé an moun an fanmi'w, byen souvan, moun-sa bizwen larépantans. Moun-sa bizwen répanti kò'y, konnèt Bondyé. Alò, sé pou sa Bib-la ka di nou pa goumen kont lachè é lèsan. Fò nou konnèt ki mannyè ankò an anfan dè Dyé. Byen souvan, sé vré, nou ka soufè lè moun ka fè nou méchansté. Moun-lan ka chwazi fè nou méchansté. Mé lènmi-an ka chwazi pou fatigé nou. Lènmi-an vlé itilizé moun-sa pou pé fatigé nou, pou mennen nou an pwen kè nou rivé dékourajé. É menm an pami lézanfan dè Dyé, nou pé jwenn moun ki ni dé zèspri, ki vlé dékourajé nou, ki vlé menm fè nou pasé pou sa nou pa yé, ka akizé nou di sa nou pa yé. Bondyé bay tout ich li plènman sa yo ni bizwen. Bondyé ban nou sa nou ni bizwen, sé pou sa i di'w, yonn pa ka alé san lòt, nou tout ka fòmé an kò. Nou tout ka fòmé an kò. Si ou ni an pati dè kò'w ki ni an pwoblèm, an pati dè manm-nan ki ni an pwoblèm, i pé mennen a lanmò, é chak jou nou ka wè sa, i ni an bagay ki pa fonksyoné an kò nou, i pé mennen nou a lanmò. Alò, fò nou sav, antan kè anfan dè Dyé, fò nou rèsté soudé é pou nou pé byen konbat lènmi-an ansanm. Alélouya, glwa a Dyé, mèsi Senyè. Alò, pou ou sav, lè ou kay dòmi, fò ou ka toujou pasé an ti tan dè lapriyè, fò ou ka toujou li, sé an sòm ki trè bon, Sòm 91. Kon mwen ka di, a laj dè 11 a 12 an, Bondyé ban sòm-sa, ki pa janmen kité mwen, mwen pa janmen kité sòm-sa tonbé. Bondyé sav ki atak mwen té kay ni, sav ki konba, ki wout mwen té kay pasé. Menm si pétèt an moun pé kondané, jijé, mé Bondyé konnèt tout choz, i konnèt tout choz davans. Avan nou fè, i té ja sav. Alò, Ézayi ka di nou, Ézayi chapit 54, vèsé 17, ka di nou. Alélouya. Fò pa nou janmen kité pawòl Bondyé an koté, pas Bondyé ban nou pawòl-la, é nou ni tout plènman an Jézi Kris, nou ni tout plènman an pawòl-la kè Bondyé kité ban nou an. Sa sé dé zam, sa sé dé mannyè a priyé. I ka di tout lang ki kay lévé kont ou, kay nil é san zéfè. Tout lang kay san zéfè, tout lang ki kay lévé pou palé malédiksyon, paskè sa pé èt an fòm dè sòsèlri osi. An moun ki ka toujou modi, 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 moun-sa pé èt an sòsyè. Moun-sa pé èt an sòsyè ou an sòsyé. Moun-sa ka lansé dé pawòl, dé pawòl toujou malédiksyon. Si ou aksèpté pawòl-la moun-nan ka di anlè lavi'w la, ou ka aksèpté kè moun-nan ka lyé'w pa lapawòl, sa sé an fòm dè sòsèlri osi. Bib-la di'w tout lang ki kay, si yo ka fòmé konplo kont ou, sa pa ka vin di li. I di'w tout lang ki kay lévé kont ou an jistis. Tout lang ou kay kondané'y. Tout lang ki ka lévé pou palé négatif, bay négatif anlè'w. Tout lang ki, kè yo déklaré kè ou sòsyè, kè yo déklaré kè ou kay soufè èk fanmi'w, kè yo déklaré maladi, yo ka atann, yo ka pwoklamé sa, é kè yo ka atann maladi-sa vin anlè lavi'w. Fò ou kondané'y o non dè Jézi Kris dè Nazarèt. Bondyé di nou pa aksèpté pawòl négatif la yo ka di nou an. Rèjété'y. Bondyé aplé ich li a béni é pa modi. Bondyé pa mandé nou chaché kouyé maladi. Bondyé pa mandé nou mandé maladi bay pèsonn. Bondyé mandé nou béni. Bondyé voyé ich li an Matyé, mwen li bonmaten-an. Mari mwen fè mwen li vèsé-sa, Matyé, mwen kwè chapit 9, vèsé 1. I ka di Bondyé voyé ich li pou libéré lé malad, pou djéri, pou fè dé choz. Bondyé pa aplé nou a voyé maladi, ében palé négatif, é menm aksèpté sa moun ka di di nou. Bondyé mandé nou priyé san sès. I di nou dyab-la ka tounen kon an lyon, ka gadé ki moun i kay dévoré. Alò, fò nou rèsté fèm é fò nou pran lézam dè Dyé. Fò nou sav Bondyé mandé nou priyé san sès. Bondyé di nou kriyé a li, i la pou réponn. Pa aksèpté pyès pawòl malédiksyon. Moun-lan ka palé an mal ba ou, di pa konsèné ich ou, kondané'y paskè ou pa konnèt ki lèspri ki ka itilizé moun-lan. Menm si moun-lan pé èt pwofèt, nenpòt ki ministè a moun-lan pé ni an, an ministè sé pa an ministè ki ka fè pèsonn pyès anyen, paskè moun-lan pé ni an tit ka pòté, é byen souvan moun-sa a chanjé bò. Moun-sa, ou ka wè an pastè, menm si moun-lan vwayajé, menm si moun-lan sé gwo bishop, épi moun-lan annik vini ka pwoklamé yenki malédiksyon anlè'w, yenki ou modi, ou sòsi, ou kay fè an aksidan, mwen wè ou kay sòsi, mwen wè bagay kon, mwen wè ich ou a kay tonbé dan ladwòg. Mwen ka kondané pawòl-sa, paskè moun-lan sé gwo bishop, moun-lan vwayajé, moun-lan adan sèten, pétèt lògèy antré anndan épi lènmi-an osi, paskè lènmi-an pé itilizé nenpòt ki moun. Si ou pa mennen an vi dè santifikasyon, Bondyé, lènmi-an pé itilizé'w tou kon Bondyé pé fè. Bib-la di nou kondané, kondané lang-lan ki ka lévé kont nou an, kont nou an, fò nou ka kondané'y. Bib-la di lang-lan sé, i ka limen an gwo fé. Lang-lan ni pouvwa pou bay lavi é pou bay lanmò. Lang-lan ni pouvwa pou bay lavi é i ka osi bay lanmò. I ka bay bénédiksyon, men i ka osi bay malédiksyon, i ka modi osi. Alò, pa pran malédiksyon moun, pa pran pyès pawòl négatif pèsonn ka ba ou. Pa di sé paskè sé tèl moun, sé bishop-la ki di mwen sa, sé òm dè Dyé a, wi, i ni 20 lanné an ministè, i ni 60 an i ka préché lévanjil. Èskè i sé Dyé? Bondyé di nou i pa ban nou, i pa fòmé pyès pwojé dè malè pou nou, an Jérémi ka di sa. I pa fòmé an pwojé dè malè, men i fòmé an pwojé dè bonnè, dè lapé ban nou, é pou nou pé réyisi. Bondyé pa ni pyès pwojé dè malè, alò pa aksèpté pawòl moun, paskè osi, lènmi-an osi ka itilizé lang li pou pé kondané, pou pé modi, pou pé fè dé choz. Alélouya, glwa a Dyé, frè é sè. Alò, nou sav nou an gè, nou an gè, la pa janmen fini. Alò, fò nou sav, fò nou mé kò nou dan lapriyè. Si ou wè sé rèv-sa ka rivé an lavi'w, é dòt ankò, mwen poko fini, mwen kay palé di apré. Dòt ankò, i ni dé bagay ka fè nou wè, dé sin, i ni dé bagay ka fè nou wè, fò nou lévé touswit dan lapriyè. Kon i ni dé moun ki ka wè yo ansent. Lè yo ansent, a chak fwa yo wè ansent 1 mwa, yo ka wè an moun ka vini, èk moun-lan ka pitjé vant yo épi an kouto. Épi, pétèt menm swè-a, ében, menm jou-a, ében, simenn-lan, yo ka pèd bébé-a. A chak fwa yo ansent, an moun ka vini krévé, pitjé vant yo. Sa sé lasòsèlri ki la, fò ou lévé dan lapriyè. Fò ou lévé dan lapriyè. Chak fwa an moun ka vini, nou, moun-lan ka vini pou mennen'w, mandé'w maryaj, pou fiyansé'w. Moun-sa ka di'w, i pa vlé viv épi'w ankò. Mwen ka palé di èkspéryans. Mwen pasé sentè sé bagay-sa, mwen ka di'w la, frè é sè an Jézi Kris. Mwen pasé sentè sé bagay-sa, mwen ka di'w, mwen di'w fè a. Mwen pasé sentè éprèv osi. É mwen ka palé di èkspéryans. Kè Bondyé béni'w, kè Bondyé fè'w pran lézam ki fo, é priyé an bon mannyè, pa lè Sentèspri ka gidé'w dan lapriyè. Alò sé la mwen ka di ovwa, é mwen ka di a la pwochèn pou an lòt vidéo. Kè Bondyé kontinyé béni'w, kè gras Bondyé répozé asou'w. É chonjé mwen di, lè ou kay dòmi, toujou priyé. Bondyé ka ba'w an mo jòdi-a, sé pa pa aza, Bondyé pa palé pou anyen. Bondyé toujou ka avèti nou, Bondyé ka palé bay tout ich li. Bondyé itilizé mwen jòdi-a kon an enstriman pou palé, pou ankourajé. Alò, pran sa Bondyé vlé ba'w jòdi-a, frè é sè, é nou ka avansé, nou tout ansanm, jou apré jou, nou ka grandi pou la glwa dè Dyé, nou pou la glwa dè Dyé. Mèsi, Senyè Jézi, kè ou ka béni an moun jòdi-a, oswè-a, ében aprémidi-a, nenpòt ki lè i kay gadé vidéo-a. É mwen sav Bondyé kay fè'w di byen, ou kay antré andan on konba spirityèl pou konbat kont lènmi-an. Kon mwen di, nou pa ka goumen kont lachè é lè san, paskè lènmi-an pé ka fè'w wè an moun ka fè'w an bagay, é byen souvan, sé pa vréman moun-sa, sé pa moun-sa, i ni lòt moun ki kaché dèyè fizaj-la. Alò, kité Bondyé mennen konba jis kont pou yé, silon sa Lèspri Bondyé kay fè'w fè, épi ou kay ni laviktwa. Paskè ni plen moun déyè la ki bouzwen délivrans, ki bouzwen Jézi an lavi yo. Alò, sé la mwen kay di ovwa, épi a la pwochèn, frè é sè. Bye bye.